Алдагы хадисimizde Пайгамбарыса саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: Рида рубби фи ридаль валидайн, ва сахтуху фи сахтаһиһма. Аллаһның ризалыгы әтиянинең ризалыгында, аның ашуы әтиянинең ашуында. Ичтигез мине ди хадис. Аллаһның ризалыгы безнең әтиянибезнең ризалыгында. Hem Allah'ın aşığı etiyeni bizden aşığında. Biz sizinle bana kadar piyambarı bizden kub hadislerini okuduk. Nersi durumda? Etiyenilerle ilgilik durumda. Hem şulayık Allah'ın ayetlerini okuduk. Koyda bizge Allah buyura uzinin hati hakkın utagandan son etiyeninin hakkın utarga. Bugün gün de kub kişiler etiyenin hakkın utami. Hatta arasında kişi Kim etiyenin aşığını çıkarganı yok. etiyenisinin

Хам инде бу иншааллах Аллаһның ризалыгына ирешүгә садә булшак.